amaroira yagocha ase omubere nabo igo mbimanyereri kibiri okorige gwatebo oborero bwegano bubwate nabo igo chinchera ki oranyare ko bagokwerwara igo litkulia rero manchu muriye ningo kwariania ase omorobiri yo daktari last week ndo kwaneta saba subati mono abasacha na baro bagatanga ewiki eye goikana baro toba kwanera ke igo manchu muriyereria anya ko bwate ibori linderia nsina bogotoma gwetira ase nambe yirega bwase screen yago elinde daktari anyare ko bagakorwa obasemia nabagotonyara chinsemo chimitandao asensemo ya Facebook nabagotonya gwetira Ndizi TV News Digital nabago asensemo ya YouTube nabagotonya gwetira Ndizi TV News asensemo ya website nabagotonya gwetira www.ndizitv.or.ke gumanchi mulengo kwaligania kigima elinde twesemie amangeli tariane Frida Kerubo daktari nabokomanya mwanchi muliye na kiyokorokwa na inde kliniki kega kyaonga ikegotoka. Asante sana Kerubo. Retele ni Daktari Moses Kenon Saribo. Mkubwa senior daktari ya Worldfit. Worldfit Health Centers na utubwate branch la Umuchubusongo ase nyumba ya Uhuru Plaza. Egoroba ya gatatu erumu 307. Karibu sana. Uyakigima umanche muri naika kokotebya bukare litkolia leto gochukwanera igoro ya prostate. So daktari ndeto manye umanche murigera prostate ningi na ndenye nchokiere ase umusacha. Asante. Ewiki era ntwa kwante igoro yegente kurukunye uterus guse nyumba y'omwana. Ekoro yatwalira obubimbe which we call fibroids. Lakini bono bagakamba bwati uterus bwati nyumba y'omwana. So ese nyumba y'omwana ekobera abagakabaru bakabekira igento ikurukunye prostate. Igon prostate nekimuke gotoka asingira yoro iboro w'omugaka. Ingira yoro iboro w'omugaka no prostate yegotoka. So prostate nekimuke very important. Eso mubiri w'umusacha. Because yotabwati prostate ebintu bingotanyale gokora. So prostate negento kiamana sana osinekimo kiamana asoro yoro w'omugaka. Daktari otaragenderera ke tio traswa sensemo ya kabera ya studio alafu toirane otomanya mange. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Soa asumutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito vimerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bw'umugusi omwaka bw'ekiri bwibere nemero ngebere no mwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga liyokuboria na kunengia ekerenka cyugukwana igo. It can tell you how far ekiamaniaji. Igotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations. Na bono umurubiri ubwike umu nigo gucyo kwa ribagariya liyokuboria kurigeria na kunengia alibagukwana chinsemo au asebagweta. Ekero mugaba na retire okorera asiaye engiago senye. And you see what you do, not what you want, what you're going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sito nenu suchabu tukwa asugu chekomera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyi birengeri byabo asuko retamba kinderero imeyoro gonkubugusi na Kenya ngima Kena watari ekero musani abrani kanyo kwani ekero muntu akugata bageni boye agota ebinganjo bimbwata bageni aboko endo. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi umwanchi umuliyere naika kogotebi abukale litkulia lero niko tore na Dr. Kena Moses ase agokwanera prostate daktari naika gokubolia abo prostate ningi na ndenye nchoki ebwate ase omusacha. Tuate bange prostate nekimuke gotoka asenjira yoro iboro w'omugaka. Osedwa basacha osedwa abamura abana abamura. So tuate banga ese prostate ekwende ntwa kwante last week tukakwanira guruya enyomba y'omwana iyo gotoka aso musubati. Lakini wono ntwa bagaka gusaba sacha
tokaigwe prostate ikagenda alise inyumba y'omwana ya enkobera nditokabekirwe prostate igorigerie prostate erense yese inyumba ya machi igesa nyumba ya machi inse yaye ntubwate prostate inse ye nyumba ya machi na kurumega ase prostate ntubwate rectum wose ase chwenene kogacho nande gintu kinde kire very important ngelinga enchira ya machi noegweta katikati ye prostate enchira ye mbegu wose enchira you know what you call ejaculatory duct noegweta katikati ye prostate so eminatinga prostate yenyole mechando nabona ale mechande yeko genda se amache enchira ese nyumba ya mache ese enchira ya mache ose enchira you know ye mbegu ose ligena ligweta ose asenchira ye chwenene kagire bintu biri birangene prostate so prostate nangenda ukwana is very important nge prostate yebetebo so mugaka takonyora bana ige prostate igasi ya energy prostate yebwari kigasibire egasi ntangani nkorusiera mache agoso yasegento gikorunge semen amacha ye prostate yekorusi narago konya embegu yo mugaka tebasego kubwango etaraikera lige naliyo musubati igobono kwende semen ye korua se prostate nerego konya lige naliyo mugaka litwale chinguru choko mnyoka mono litwale ndagera litwale sedi you know asedi wa kontimbu egere likere lige naliyo musubati so embegu ye korukunga prostate igebe tebo lige neli magana yo musaka dalige chikonyora endagera eliye konya litwale chinguru lyo komnyoka kusindi ndiko chigotwara asedi wa kontimbu iko ndiko takonyora bana ige prostate is extremely important esamangana yo konyora abana asumugaka egento gya kabiri prostate yeli chinyama kiri chiaye nkutwara kiri gento nga spasm you know muscle spasm ye prostate eyego konya nyora amache to witerera amache bwangu ige ngamune break ekero wikirenga kigwa ikire kwigura macha aikirenga cyata utakire ko ndi cho kwanyonga to kunyara goiterera kagire prostate nkobwatera macha tabasa gosoka what you call continence so prostate ngokonyera samangana urine continence macha tabasa gosoka ovyo so prostate is very important. What I'm trying to say, if I can come up again, na tevlinge prostate ne kimoke gotoka asenchira yoro iburu mugaka usuru umwana omumura prostate yenerego konya esamangana yo konyora abana asabagaka igo montanyo amonyoro mugaka nyota nyonga tabugati anyora ngatabugati prostate ta konyora abana you see nande prostate na tevire ebintu mbire birangene prostate you know bladder erigoro ye prostate chonene ere maega ye prostate nechinchira chia match enchira ya match no egweta katikati ye prostate you know and also enchira ye mbegu no egweta katikati ye prostate yes yake gima omwanchi omuli abuno egwete daktari Kina Moses agotweresera igoro ye prostate korende daktari ngakiki omuntu akoligereria tebenga oyigana bwate prostate disorder prostate yeye nana tebiri negento kiamana sana somugaka lakini prostate yeye nabego chaya nyole mechando nabeko nyole mechando angetatu era agere prostate ye kolentere eshide somugaka emechande metangani neriye kurukunga prostatitis ese obonyagita alito gotebanga it is inflammation of the prostate inflammation of the prostate nekere prostate yego sambe kanda atebe ya sambe kire yabimba okoba you know amaruiri getaso ire se prostate mnabona ko mfano nande ye konyora abamurabake abantabake babwate myake 30 go chanze mono because yabanda aba
na wako nyora moruira ya kuruku magonjwa ya sinaa. Na magonjwa ya sinaa ni kama gonorrhea kwa mfano. Mtu akipata ugonjwa inaitwa chlamydia infection. Hii magonjwa mbili, chlamydia infection ama gonorrhea, umuntu abeta agenda nyagitari. Na bego egwete senchira ya mache, what we call the urethra, echiko ikerese prostate yekare. Onye kuchiko ikerese prostate yekare. Prostate yebono amaruira ya gosoime agere prostate yetwale esambeke kusesa etwale inflammation. Now what you call prostatitis. So what I'm saying is this. Ekero umuntu abwate prostatitis, emiyatinge prostate na beko bimba. Ekero ya bimbire na bekolenta what you call abnormal urine pattern, atali witera mache boronge munetake etakire. Ine shida yemu. Daktari utarenda se shida ya kabiri. Yes. Kwa kwanere igoro yo gusambika kwa prostate ya. Umuntu ngo manyari gose nabakurigereria tebenye prostate ya sambikire. Nabara betamanya ne prostate because ari munyagitari, lakini ntwekera akire se nyagitari yaito, we are able to know ngana bwate prostate. Number 1 na wotebiri emyaka ya yere biro 30 years mono. Again to kendegia kabere ngo twalale what we call abnormal urine pattern. Abnormal urine pattern naba macha gusinyugosoka. Nandi gusekera gusoka kumusamba. So eka twaligili manyire binde bikorunga ne prostate ya bimbire na utokumanya nga this prostatitis, So na utokumanya nto abanyagitari. Na bara betamanya. Lakini bono nyobwate history yo konyora magonjwa sina. Na bura nyona nabwatu burire bwo kwambukirwe sokole mu mugondo. Bone kerabwa tu buriro obo na bura rente what you call prostatitis. Yes. Yeah. Daktari kero kendo kero umuntu abwate oburiro bwa prostatitis. Na bakole mu mugondo kawaida. Kole mu mugondo abakole mu mugondo. Lakini bono the problem is na bakwambukiri oyo bakole mu mugondo nere. So na bararime kawaida na ande tali kuchikolema kawaida ebimanyiri binde mbire agochikorora. Munabona kwa mfano ekera agochikorusie mbegu yaye na bara igobo songo ara twalege ntukikurunga painful ejaculation. Painful ejaculation because bono prostate yeli yabimbire nane ntwatebanga omufereji oliyo kwimukirige nali umusacha what you call ejaculatory duct noewe tagatikati ya prostate. So prostate yeli yabimbire ekaba yabimbire bona ekwere ndeli enchereli kwimukie mbegu emigire yasuniru bono mbegu teli kunyara gweta. So atakuwa na what you call painful ejaculation. Yeah. Daktari ine obuno buriro obomo gwakwanire as prostate diseases. Nendo bonde mtobwate what you call prostate cancer. Prostate cancer bono oligereria ban genda gotebi miskerubo. Nga eshideye esumbwe tabagaka bange gusi. Abange bagenda kuba no kwana ngwenda kubaru. Abandi bali nyagitali bakolera booking yoko baru. So initially very common. So prostate cancer na de ekero cancer ya kire se prostate na bera agere prostate yebimbi. So nga kitoko kora tumanya nk'umuntu nabwate cancer ekera kogende ico ebwata manyinga. Ose eaternity so echo enke blood in urine. Ekera manyinga korokanese umkojo na bora nyolenga otwale prostate cancer. So this person needs more checkup. Ekero ose oranyolenga nande ekera gwetia manyinga nande nkuru mwaro mugongo. Bana bora manyimba bora bemba manyanga ngweti bale blood in urine. Munabono ekero korro umuntu agwitira mache abwa anga mnetrungi. Ale kare yetrungi kusabu ate nanatebire akorora manyinga na bararora manyinga. So nanda kuru mugongo. Nande busovere myaka ya is an elderly. So ekero umuntu agwicha munabono bisito. So ngo igentunkereke kurukunga PSA. PSA ne protein ekoba produce ne prostate. What you call prostate antigen, prostate specific antigen. Prostate specific antigen nere koro parameters yatutenga ki what is the next course of action. What it gives us a way
ama yogo twara what you call an index of suspicion, high index of suspicion inga a prostate ye nkobere cancer uterikoba cancer. So we do these things in office. So we have prostate cancer. Na ande bono gentonkerike korukunga benign prostatic hyperplasia ama benign prostatic hypertrophy. One prostate inko bimbere. Etabuga ati sababu ya bimbere mono. Nandi ebonere sumbwe tabantu abangi. You know, a prostate yeko bimba teri cancer. Lakini yeko ku benign. Ekere ko nga benign again terminate ina teri cancer. Igote ko itamonta kuraisi. Lakini abera murentere mechande menge. Mnatu atebile. Because enjira ya machi no yego tagati ye prostate. Enchira ye mbegu no yego tagati ye prostate. So if the prostate has got, you know, benign prostatic hyperplasia, then nabe kolente mechande emenge. So even bintu bitatu bikonyole prostate. Twatebile prostatitis egocha because of infection. Uno muntara twale obodwere bwa gonorrhea massive ama chlamydia infection. Twatebile gore ya cancer ye prostate ekonyora abantu kusabagire kokota mono nani twatebile ndo ikorunga benign prostatic hyperplasia ama hypertrophy. Yeah. Biyake gima omwanchi omuleni gotogendete gosanganere Dr. Kena Moses chinga kitokoligereria prostate. Igo onyokobwate ibulirindelia nsina bogotoma ase MSMS wetra sena mbeyure gabwa se screen yago elinde daktari agotebi amange. Daktari gwakwanire amaroira atatu ayo agochenji e prostate. Korindelere to chukoligereria soboime toligereria obuiga bwa BPH. Kore daktari otaraswaga. Ngwate banga ekero monta bwate oburero bwe prostate. Aisa korara no musubati na obo kwambukira njira kibora ambukire nende ntomaito musubati tabwati prostate. Tinda tabanga e prostate nkwambukirere na tebaiga bali banyo liro burwire bwa sina magonjwa sina magonjwa kama gonorrhea magonjwa kama inaitwa chlamydia infection ngwendere affect ye prostate. Lakini bono baumira nesokole mu mugondo because nabwata marwe iraya nabwata gonorrhea nabwata chlamydia infection nabarambukeri, you know, omwanchioye ekerambukeri omwanchioye ayananarago chialentese eshide kurukunga PID as a complications of mombo yomusubati yagera musubati mbakonyora abana later on in life. So prostate likwambukira but amarwira sina kwambukira yes. Yes. Biyake gima omwanchi muliye wa daktari yaturigerere oborero bwa BPH yakole to borero bwo. BPH twatebile ngekurukunga benign prostatic hyperplasia. Benign prostatic hypertrophy. Ekerone prostate yeko bimba etamanyiringa kieko bimba. Temanyiringa kikiagara ya bimba. But we have so many theories nganki ekogere kubimba. Wono ekere prostate ya bimba. Renera abantu ebwata abantu nyagitari kweli. Igaba ntaba abagaka no bayikira nyagitari. Nambeye mwegentege kolente yakore prostate ya bimba. It is what we call dihydrotestosterone. Abasacha mbabugate hormone yobosacha. Etokoroga testosterone. You know, nero hormone yabasacha. Ekora twatwara chindero, kwa twakwana ne deep voice, you know, twatwara chinguru chinene. Bonde ekwende the hormone yekorokunga testosterone is very important yeso mugaka. Bone karoya ekamuna kunya kogota. Ngo chenchire eriyekorokunga dihydrotestosterone yabe nyinge mono. So dihydrotestosterone yagere prostate yabimba. So what I'm talking about is age. Muno konya kobo monene, konya kogota. More likely a prostate ya uneche bimbe. Igaba antuba ikile miaka 40 years and above. You know, 40 years and above. 40 years ibabwate 40% yogo twara benign BPH. Abantu bekire munabaka 50 yaenda 50%. 60 yaenda 60. 70 igo. Abantu bekire emia igo more likely kabatu wale BPH. It is a must. So ekogenda ne miaka age ngo changiere kolenta BPH.
again to kende is what you call, lifestyle. Abantu bali bakuli nyama esobonge, bali bakunywa maru esobonge, na mono e prostate yegotalira kose kubimba. Again to kende is family story. Nko gendere se familia. Bali kuwa nyolire nga mamu dato minona abu ate shide ye prostate kubimba. It's more likely nga eno chonye tuale. So it is ngo etiere se eki familia. Na ande research ya koliru juzi ya roka ninga bali batali kole mu mugondo na barubururo bwa prostate ngo batalire go se prostate ngo bimbere. So these are some of the causes. Not every age, not every lifestyle, not every family story, and not every nga sometimes go tale mu mugondo na ndi ya roka ninga kole ntere eshide ye prostate. Alafu bali batali ko exercise. Uma itento what you call pelvic exercise. Muna bono gotara is very important. Ogotara oligeri amagora aye sare no prostate yere. So muna onya gotara ngonya gokore some exercise. So if you are not doing any exercise, nabura nyole prostate ya ikobimba, especially abantu libara banene sana emebere nabura nabara nyole bakonyole shide ye prostate kobimba. Yes. Yake ki madaktari wakwanire igoro ya ngige koleta uburiro bwa prostate obwa BPH konde wakwanire egenteke muge koleta igoro yo kule mu mugondo tima dio sino mugondo liyo koimukyo bukombe kwagenda mugondo kwale mu metando mbale bamenyete tauni wate anje tindiko chimugondo ndachi nyoro buriro kolende nabo gotoresera mugondo kiyo yo minute mugondo to minute nga okomera na kemubere no musubati onye bantu onye mundari kumira na kolema mugondo yose kumira na eso no musubati ubwanchani buli nabakonyole shida mneto minute. Daktari kero kendo mwanchu muri na bara bolinga how often ubwenereta ko umira na no musubati erinde gwetanga konyora so buroiro boy njenkoli kande bitabu. And it is I think goting an indicated tab kuburiro lero kwambuli to kwanere yon indicated tab gekoro kunga men and the prostate na ligete kale talibona 2008 long time ago na ndi ni reste bintebinga no mugaka na wende ko bimana neso kole mu mugondo nyole mara gatate se week lazima ngabe kele lituko lakini mara gatate se week it is okay so that equerende a prostate ya release what you call semen ya gere prostate ya timuka datebe ego mancho muri ane gwete una daktari agendete go tosemia nga maragata te wiki na be kwabuya korende omwancho muri ya daktari na tete kumanya mbimanyireri kyukoligereria kwamanya no gwatuburero bwa bwa BPH ebimanyireri yokoligereri ntwatebeke ebimanyireri bitangani nebiri birangari ese prostate yere so ekimanyiriye getangani okoligereri is what you call abnormal urine pattern. Abnormal urine pattern, what does it mean? Bota kale kwa gaitera mache burunge utabwa tishide ndiyonse lakini wacha koranga mache nugo itatalibuya kwa mfano kalaba uli mna abana bagutiemana what you call urine stream ekogenda iguru munta gwitera maji bagutiemana ngokora bwango abana genda uligerere lakini bono to konyara gutiemana koli because a urine stream bose endoche yago teligosoka muna yangosoka ne chinguru egosokere poor you have what you call poor urine stream ogwitera maji teligosoka ne chinguru chinguru nchiago itumbuka so karo kwa rolege ntomneke that's not what you call abnormal urine pattern. Number 2 ekero gwitera maji na andi kwa chakonyore yanga yago yanyire obwate what you call dripping nekero kwa ukorire gwitera na andi badaya maji kwa chakonyonga kirina nyire kumbe na maji akonya gosoka ngora obwate what you call dripping again to kende na togenda gukwana okonyora abantu bakwigasa bagwitoni monta kwigasa kabisa amacha amanya gosoka kaleta kaigasire bono cyago gutumia chinguru kinene esoko rusia amachari again to kende is what you call agency monta taraji kuitera machi uitereire the agency amanya kogenda iguru again to kende is what you call frequency botuko mnabono
frequency nabona ubona kiya butuko abantu mbere bakogende cyo gwitera match kane gatano limo nyore abantu bakandose 10 times akonya gwitenda itera onya kwenda itera the frequency has gone high alafu igento kende nekero gwitera match guko ikanyomba ko ngana atigalite twitera tions nandi kwera nesecho wachi gwitera egento kende is what you call hesitancy na bogo ikota gwitera match kwabe roganyite you can imagine nini keruwa umuntu chide gwitera match lakini akanyireta match asoke akanyite secho nabaigwete ngango soka atagete okay aigweta match naro lakini daliko soka abantu bande batwara what you call urine retention urine retention amacha angagosoka kabisa kwa hiyo abantu bakwenda nyagitari babekero into kunga catheter akobekero umupiro lyo gosokia match because wono match atali gosoka completely otwara urine retention abande bunangenda kokwana batwara into kunga urine incontinence umuntu agwiterera match kwa abantu bagwite mate kedugo jigwa rabaka ba town bagwiterera match town bagwita wakuminga ki mugako yono monene nkyakole yatali wancha kwaye ne prostate yakoleki yabimbire abantu batena baralora urine amanyinga se match yaye again to kendo corona is what we call now a prostate yarale ile nyumba yecho enene a rectum bona abantu bayokutwara constipation echo ekobe nkongu echo enene ekobe nkongu weta because a prostate yarale ile nyumba yecho enene na natebire mbali bagutwara what you call painful ejaculation kala bagutwara mu mugondo ekara ali miro mugondo nando ikubosongo bonene because bono enchireria yembegu finyire gosere squeezed nandi gento kende abantu babwate shida mune nabona anda swell bakonyoranga nyochinguru cyabo kiri gotoka daktari wakwa nirenga umuntu nabagwitera match nenda chikuliriri yanga yae anyorenga enyete kero kende ngo igwara kara match ayo gosoka tari kumanya nyoro kumanya gara baje konyonga yanga yae enyete tripling tari kumanya biyake gima omwanche muri ni gotore na Dr. Kena Moses Chingaki agendete gusangana ito igoro yoborero bwa BPH otore sire na kiborero bogo cyana bayigombi manyerere kiwe ko nende daktari ngo cyo gotote chi complication cyuborero boiga nigo mwanche muri eto basa gusika to basa konyegera elinde togendere gwesemia amange gwetera oborero boiga una Dr. Kena Moses agendete gotosemia tetra so sense mo yakabere ye studio to koira na ntwe manye amange Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka osiasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo It can tell you how far the gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucwa nominations bono umurubiri ubwike umbu nigo gucyo kwa ribagariya lyokuboria kurigereria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero umugaba na retire okorere rasikaye kengia gosenya. And you see what you do nobody what you're going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sito nenu suchabo tukwa asugu chekomerera na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyibire ngeri byabo asukoreta magenderero imeyoro gonkurugusi na kenyengima tena hotelira ekero musani abarange kanyo kwani ekero umuntu akugata bageni boye agota ebinganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gwechi obubona tiritariki omurobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanyikirenga omurigereria
ya bu television ya Ndizi TV bono na bukura ly'ubuncholia bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abaligeriya kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutalire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi ubiyake gima omwanchi omulya wigeta seni kya Ndizi TV nande nebiro binde ngukwaligania sensemo ya kabere singa kitogendete gusanganira Dr. Kena Moses korase clinic ya Worldfit clinic oyogendete gotosemia igoro yoburere bwa prostate ya sensemo yari ya BPH otoire iramange naki oburero ubogocha ebimanyerere byaye kolinde daktari nikirese ngo tenda abantu batume ujumbe cyabo ndochenga batumire nayo mwanchi omulya ulisiko gali nabo gutuma ujumbe yagenge gwetera ase enambe yure kabwa se screen yabo nabo nabo gosa asensemo ya Facebook nabo gotonyera gwetera Ndizi TV News Digital nabo ga sensemo ya YouTube nabo gotonyera gwetera Ndizi TV News daktari na arego okobolya chinguru cyo musacha kale buya mara kalenga aganire kuli mu mugondo ntwatebanga nabetakira nga gatatese week lakini umanyite miskerubo kwikomanya ngene nere shidene nesumbweta bagaka igo muno mugaka konya kokota chinguru cyanji ko mnalengo muke you know nanda morwire ngo swali twatebire nini BPH oburwire munobo bogera chinguru kigendense morwire yesukari morwire high blood pressure manyinga chire igoro nabaguchangia chinguru nchigendanye lakini bono ntobwata maryogo ale natural ese clinic yetu na bono ntubwatiriye wali korokunga imbiza which is natural komenta chinguru abagaka ntubwatiriye wali korokunga yoimbe you know eso visieto which are 100% natural tabwat side effect and at the same time ekera abantu muna abago chovisieto babwate chishida munechi nko ba advice to nutritionally what they are supposed to do so that chinguru chabon chibase therapy egere ekerba koli mumugondo nabaro ngo take care bale prostate yabo daktari naro ko tanga ekerombwate BPH chinguru cyokole mumugondo nchira nense twatabire nchira nense yes naro ko teba akurukwa Joseph Apara Ochora from Getome agate daktari na kitoranyole bitabu tosomeli nde tuimanyi ebitabu nebingendigete tali bitabu ge prostate yo kanali ke bitabu saidi ebitabu 10 igonje no munyagitari and number 2 I believe kwa kuacha kumbukumbu so that so many generation in the future na wekira ebitabu birabakonye ebitabu no birobisiyane so onye nkwanya kore kitabu kyane ge prostate you can come buy it toko ni shilingi 200 choka unasoma unakuwa na elimu unaelimika yani naragote ambiye muri Frida kirwana Dr. Kena Moses inchen Eric kinimbwate umuchando bwenda enge koruma angene kenyo inde appetite yendagira yansinyire nintagete namba ya daktari ngo chere ko kwa namba yaye nabo komo resirangi geko erage koleto umuchando yubo koruma enda angene kenyo kero koruma enda angene kenyo nabura nyolenga you know ekwerende yago kwanyolire ulcers entokuruka nga duodenal ulcers lakini zende mono enamba yane no ere gabwese screen nabugo tutalera tumanya kokoro uchunguzi saidi enso bunyagitali ntobwe tu guesswork you know lazima tujue shida ndio hii kabla tujanza kuitibu nara ukobole daktari oborero bwa BPH mbobwe niwe nkulire tulega gwika tulese treatment one Ubyake kiba umwanchi muleni atogendete gusanganira Dr. Kena Moses chinga kitogendete gukwanira oburiro bwa BPH obukolia ensemo ya prostate korinde daktari konya tutaraswaso mutima komokego nakoboria complications ki chikore twa oburiro bwa BPH uburire bwa BPH ose benign prostatic hyperplasia
na bokolente emechande mengi emechande yo moto atebene chinguru emechando ende ya kabiri oma etitu atebire nga enchereri egwetia mache no egweta gatigati ye prostate so ekere prostate yekobimba ego suna gose komiga enchereri egwetia mache abandi ya lenta blockage completely igobono ya attract what you call urinary tract infection gose you know infection chatoke senjira ya mache you know abandi batwara what you call urine stones abande block kabisa na vera asali even efigo twatebire complication neyo utanyora abana abande mbale batwara even impotence because of this issue so ji complication ji nyingi mnatoka ndako kuana na ande BPH ye na vera achebe mushebe cancer erente cancer ye prostate you know igo chi complication ji nyingi gutagende choene ne boronge kolente infection gutanyora abana utwara painful ejaculation energy complication to enter go kwana chidi chikonyora ebintu biribirange ne prostate yeseri yeah nara daktari gotebanga ekera nyure cha yeskali niga kwenda hajenge mono kero kende no borero boiga bwa BPH bwa soira somubiri asante igen tunkire esukari na beragera umuntu esukari nyingi na beragera umuntu agende cyoriyo karyoka no muntu bwate buri wesukari igo buri wesukari na boragera ogende cyoriyo karyoka tuwa nini onyo sukari nyingi na ande tani sama nyinga ekiwango kigita kire ntubwate sukari wenta kwa around 3.5 to around 6.7 millimole per liter emocha niegende igoro ya sukari yegende igoro muno onyo kale konywe nyinga abantu bali bakonywe bichiko bitano abanya kubeka bone sukari yegende igoro na eragera ogende cyoriyo karyoka because esukari ngogerera umuntu ogende ryo karyoka n'umuntu uri wate buri sukari so esukari nawe ekogera lakini kweka okorera uchunguzi saidi oche clinic tupime tumanya usine sukari obwata tupime tole usingane nkiyekogera okogende cyoriyo karyoka nandi tango tebiga ayo ndigerete for me ukiniuliza mimi maoni yangu kama daktari Kena Moses Nsarigo sukari ni mbaya kunywa sukari ovyo ovyo wanche sukari mono inaweza kuletea madhara chungu nzima sukari na bego attract infection of munabona basuba ati okora bakunywa sukari nyingi bagutwara what you call vaginal candidiasis fungal infections of the vagina so it is not good kunywa sukari ovyo ovyo ngotete sukari nyingi abandi bali bagondenga ki Jitindi man, ndagete sukari nyingi. To kolie mbesi. Mbesi bwati sukari. Natural sugar. Good. Biyake kima daktari ngwa kwaniranga ekero ejaculation yokorikana oboriro bungo tangi kabole. Naraga gabono oboliriri boli. What can daktari say about Catholic fathers? Can they also have the diseases because they don't have wives? Why not? A priest is a human being. A priest is a human being. Igone na bakonyore shida na bwate prostate. Igon konyora bare BPH. Muna bono ligeria ba sister for instance. Aba sister bange karibu bonse ibabwate what you call leiomyomas. Wose tu atebetenga obobimbe asenyomba ye uterus. Fibroids. Aba sister bones pimba bwate uterine fibroids. I know that because mbali konyora bana and utanyora bana is a predisposing factor yo konyora uterine fibroids. So sister umufata na no arabu no ara at risk yo konyora buriro lakini bono ngote tunyora ba father ba because nanki nisometa na father bange sana aba father ba songo ga bange na utosometa mu because na somete a seminary ya Rakwaro Rakwaro seminary so abange ndo someta nabo so again to talk about having nekeri togo inkoba advice story what they need to do, what they need to know about the process so that mbacha konyore problem ne. Thank you. Biyake gima omanchi muri ni otagende gusanga nere Dr. Kena Moses chingaki agende gutumanya igoro yoborero bwa BPH. Daktari twakwanire na kyoborero bogo cha emanyerere bya H complication chae. Kono manchi muri na tete kumanya nga kyoborero boiga bokorwari. Abono no manganale. Kagera nambe yemuno natebiri. Onye kwanyore shida
egetua tebire kurukunga abnormal urine pattern onye kugwitera macha guturo kingambu yo gwitera igentege tangani gwenda gukora no gochenya gitari ekero gwachire senya gitari yeito nko make sure tolinga twamanye gusine prostate yebimbete gusine genteke ngao igo ebimanyiri byetwa kwana na biranyoro ibintu abantu babwate UTI binyetwa kwana biranyoro abantu babwate you know so ekero gochenya gitari gentege tangani onye to suspect if you have that suspicion ingana buranyo ne prostate yawe yabimbire then what we do we investigate number 1 na utokurusia manyinga topime protein iliye kuruese prostate what we call PSA prostate specific antigen na ande prostate specific antigen yeli nebwate parameters nebwate nga 0 to 4 it's normal 4 to 10 prostate yawe yabimbire 10 to 20 ngobere cancer over 20 is getting cancer ama it's cancer now tuapima yatoro nka yura abasekobera enchirende ya kabiri na butogwa ka ultrasound ultrasound nawe gotoroki ngaki prostate yagiri enchirende ya gatatu na butogwa what you call you know annual examination umunye kitari tokuligere litwalo ngaki kwende yagiri togo suspect mononga prostate yawo nkobere mobobe na butogwa korage ntuikorokunga fine needle aspiration tokurusie kwende prostate topime gosine tonye korege ntunga histology gosine bwate cancer tebwate cancer so what I'm saying at Worldfit you know kirege ntonkero gyoko koro uchunguzi lakini yake twanyolide prostate yago nga yabimbire gosenga yere gosinyera onye bwate onye kubwate prostatitis yeri abana bake igitote because of infection tauto kubete shindani to kwa marioga antibiotics and it is done owe ne prostate yao onye twanyolire BPH benign prostatic hyperplasia ntubwata mariogo ntubwate nga sopalimeto ntubwate Biogen africanum ntubwata mariogo togo kwa prostate yage bimboke that does much ngakora operation we have natural you know items chiko konye prostate yage bimboke lakini tokonyora nge prostate yago yabeire cancer na ndi ntubwate another approach unabona ntubwate into ikurunga stem cell therapy twale ntire bondega stem cell therapy ne eri amarioga ali ago chiko toko kobekere somo umubere ime agere chiseri kiri cyago cyakire gusareka cyaje koba cancer chirane koba boronge mna chiwente koba so we have also stem cell therapy eyuerengia ono ega abantu bamanyirenga what stem cell therapy is because bono ligero lyo bisieito we are getting clients bagocha for stem cell therapy bange batano every day so you can imagine the impact ya rentre as a Worldfit Mbia mana sana mwancho mulire tianda aligerelia ujumbe daktari nara ukobolinga nimenye ntabwati prostate kero musacha nabwate prostate gosega mine namenye prostate ya etebimba nabekonyalekana egento takire kumanya ni advice unabona watebenga kunywa marua mange punguza unafuta sigara punguza unakula nyama zaidi punguza ufanye a lot of exercise you know jua ni chakula gani ambaye inaweza kusaidia ili prostate yake isije kafura yes nara goteba hello ni Jacqueline mtu akiwa anashtuka alafu roho inampiga mbio mbio shida ni gani oto over you know nervous oto anxiety ubwato bobagete nabenko umate ekero ubobanki obobe minutinga egento ngirige korokunga adrenal gland egotoka ali se figo yago igoro ye figo ntobwata adrenal gland ekorus what you call you know enda tebenga chiomoni chiri chikogera enkoro yage yakebwango munabona adrenaline you know so nkobere produced as a gland mono so over nervous eminatinga chinavu jawo chamnyokire jatebije gland gelinga produce a lot of adrenaline yagere enkoro yawo yakabwango but ndote twati twekera gabo onye kubwate mechande enjunya gitari nabora nyono kubwate shida yenkoro ono kubwate shida gitomanyet so it is always good to come to the hospital for more check up yeah nara whatever hi daktari huwa nikiona period tumbo inaniuma sana mbona uko na miaka ngapi inategemea kuna watu wakiumwa na tumbo aba isekaba kekero bakoro
you know ekero bagochi go twembura na bora nyore is because of hormonal changes abandi mbali bagotwara chinkageta hormonal changes baro mono lakini onyore nga wekire myaka 30 gochigoro ngwa karumiru bono wajakire kromu na you know na ekerogotu manyanga na bora nyore gwatwalire gishidende maybe watwalire PID pelvic inflammatory diseases or watwalire fibroids you know wose shida nande nero ende nanda abantu mbali bagutwara what you call endometriosis a recurrent painful you know menses so munange ndagoteba no gocha so that you check. Whatever, I have been having a recurring UTI for a long time. What might be the reason? Mura from Kisi. UTI. What were recurrent UTI? Abas batingo tuwara wale problem and then because of what you call anatomy. Muna basubati batongire, you know, enchira ya mache, enchira yoro iboro, enchira ye chonene, enchira ange. Igo bato tuwara ubo safi voisa ine. Nabo konyore shide. Gotumia abuna bono, you know, chicho chirichoko ikaransira na wako nyore shida mne na andege ntokende you know lazima uangalie wakati unaenda matibabu mpenzi wako unamtibu na inaweza changia tuatebera maruru mnabona bururu sukari na bora gero tuare recurrent kunywa sukari mingi inachangia so the best thing come daktari sauri chinsa chia tonyorire nara goteba nga daktari ngoro kwa Evans nimbato bokongo bogotanywe skali ekerongo nyobutuko ngoro so mubere bwensi ekerontaranywa indebuya kero kende mu chando kiyo gotoka gawo togotiga ni skali tige sukari kuta sukari nembe tiga sawa nara bono kitoko chigokorera goteba mnapatikana upande gani daktari ebitawo byago nigo bire chiruga irenga mwisho mimi nikikunywa erungoli naenda haja sana igo ni mbwato boreiro utakuja tuangalie kama uko na hiyo shida au la kitu nyingine ebitawo bya nenkoli kese egesongo egesongo birikire lakini nabo gosoma nabo gotema gosoma mbiri bikongo mono so twali egitabo mwato bunyagitari mboro marita makongo twatemire kunyarenta eserugeria abantu ba understand so bitabo birikire negesongo egitariane inkoro kunga daktari Moses Kena Onsarigo enyagitari yane usenya gitari yaito ekoro kunga Worldfit Worldfit insengia Worldfit at centers ntobwate chi branch so ntobwate branch mu Karatina opposite Absa Bank tobwate mu Italy ekoro kunga Munyoki iga Eldoret ntobwate branch asenyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 tobwate mu Italy ekoro ku Alan obutoka gari iga Bosongo no tobwate enyagitari yitose nyumba ya Uhuru Plaza Uhuru Plaza bali batamanyeti ogocha bakamarikiti nomata marikiti Bosongo kero ikire marikiti gari Bosongo ase chibucheri chichire ali stage nkoro ya Kisumu yarenge inyumba nere ko Uhuru Plaza bwata makoba matambe wasoime wacha bake goroba ya gatatu kero ikire goroba ya gatatu digelie ensemo ya okoboko kwa gokori abakore irita Worldfit ninche ngotoke senyagitari ya Bosongo igo muntu nachonde bwensi nincha akonyoraga Bosongo riko nyamunyagitari yonde bwensi nincho monyene Dr. Moses Kena Onsarigo nincho komera senyagitari ya Bosongo ese nyumba ya Uhuru Plaza ese miane nabura ngakire kigwa abandi mbale batanya kuje town bagosira enamba ya nesimi ere 0722245763 enamba ya nesimi nandingira ngirolere ere 0722245763 enyagitari yetu namaroira mange toko weni lakini akarotogo chaga itoko kwa nuburiro bomo at a time. Thank you.
Mbia mona sana omwanchi omulire esauli ebiro byatonyorire na otogokorera omurubiri yiga bwiritukolia lero inyora omurubiri yiga Worldfit Clinic nigo ogocha asore kira litukolia Jumamosi chinsa ibiri chamagoroba ekeruto komera nere Dr. Kena Moses okwanera igoro ya marwere aigo mwanchi omulire oika weekend na nditomera na Dr. Kena Moses astogokwanera na inde oborero bonde enda gotubwatia aschinsa mochi cha Facebook na bagotonya gwitra Ndizi TV News Digital na baiga sensemo ya website na bagotonya gwitra Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube na bagotonya gwitra Ndizi TV News ase ensemo ya website na bagotonya gwitra www.ndizitv.or.ke namba ya daktari no irega bwa screen yao no bokumwakire simi erinde oimanya mange osina bokumatarase clinic kya Worldfit Clinic erinde mukwanire amange kumwanchi mulira kukoganiria obotukobya ase mukomera na nere John Kibati akoletera mangana mayana boigo ase ekiumbu ya siasa ngokoganiria omugoroba omia elietariane Frida Kerubo goika weekend.